Place on est maintenant Martin Doul. Pour passer la brèche. Ah, bien, toute cette longueur de fête. Le soleil vient chaud ce jour ici. Quand même l'automne touche à sa fin. Comment il serait pas chaud, tout en montée plein sud qu'il est. Une telle longueur de temps, t'as été à tresser tes cheveux jaunes, que notre matinée est arrivée perdue. Et le monde sont passés pour la foire de Clash. C'est pas sur le chemin de la foire, dans le temps qui sont amenés leurs bêtes, et avec une poignée de petits cochons peut-être bien, à crier au fond de la charrette, qui te donneront rien. Et ça, tu le sais bien, mais faut que tu parles. Ah, je parlerai pas. Détruit que je serais, à peu de ça, d'écouter le caquetis que tu fais. Parce que t'en as une drôle de voix fêlée. Le Seigneur t'ait pitié, quand même t'es belle à voir. Qui n'aurait pas sa voix cassée d'être assis dehors toute l'année dans les pluies? Une vie mauvaise, c'est pour la voix, Martin Doul. Bien qu'on dise qu'il n'y a rien de tel que l'humide du vent du sud qui est à souffler sur nous pour te garder une belle peau blanche, pareille comme j'ai moi, sur le cou et le front. Et il n'y a rien de tel qu'une belle peau pour mettre la splendeur sur une femme. Je suis à me dire comme ça une fois le temps qu'on ne sait pas au juste ce que c'est ta splendeur, ou à me demander peut-être bien si tu en as du tout, parce que du temps que j'étais jeune et que j'avais la vue bonne, les filles à la voix douce, c'était les mieux de figure. Oh, va pas faire un parlage pareil. Quand ça t'ont entendu, Tim Laforge, Matt Simon et Pache-Leroux, eux des nombres en plus de ça, parler en beau de ma figure. Et tu sais très bien que c'est la belle sombre qu'on m'appelait à Ballylaton. Même ça serait. Hier, au tomber de la nuit, j'ai entendu Molly Burn dire que t'étais guère qu'une vieille épouvantail. Oh, jalouse qualité! Dieu lui pardonne! Parce que Tim Laforge avait fait compliment de mes cheveux. Jalouse. Oh oui, jalouse, la Doul. Et même elle n'aurait pas été. Les jeunes comme ça, tout fous, ils sont toujours à se rigoler des sombres. Et ça leur plairait joliment de nous ruser. On s'influe qu'on est beau du tout. Je suis à penser comme ça, dans les longues heures de nuit, que ce serait une fière belle chose si on pouvait se voir une heure, ou même rien qu'une minute, qu'on sache tout de sûr qu'on est le plus beau et la plus belle des 7 comtés de l'Est. Alors, toute la racaille des bons voyants d'en bas pourrait bien se détruire l'âme à dire les pires mensonges, nous autres on ferait pas qu'un. Tu serais pas qu'un grand idiot.
tu te soucierais pas d'eux, Martin Doul. Parce que c'est de la sale graine, ceux qui ont la vue. Et quand tu vois une fière belle chose, grande joie ont-ils d'être affermis, de ne rien voir du tout, et d'éviter leurs idiots de mensonges, comme cela qu'elle était à te dire, Molibeur. Quand même, c'est des mensonges qu'elle dit. Une voix douce qu'elle a, que tu te lasserais jamais de l'entendre. Même elle ferait qu'appeler le cochon ou crier là dans les grandes herbes pour rameuter ses poules. Jolie, douce et ronde de femme, ça doit être, j'ai idée, une qui a une voix pareille comme ça. Cherche pas à savoir si elle est ronde ou plate. Parce qu'une folle éventée de femme que c'est, que t'entends à loin de ça mener grand bruit et rire à la fontaine. Et c'est pas joli de rire le temps qu'une femme est jeune? Joli, tu dis. Joli d'entendre un grand braiement de rire pareil comme ça. Ah, elle est forte pour appâter les hommes. Et le demi-lumet, assis dans sa forge, tu l'entendrais se mettre dans ses états, sitôt qu'elle s'en vient par la route de Gréenne, au point que tu l'entendrais sans perdre le souffle et se tordre les mains. Lui, là, des nombres de fois, je l'ai entendu dire qu'à côté de toi, c'est rien du tout qu'elle. Et malgré ça, jamais j'ai entendu le souffle d'aucun homme venir à lui manquer le temps qu'il te regardait. Je suis pas une pareille, comme les filles qui sont à courir les routes, montrer leurs mollets et se démancher le cou pour regarder les hommes. Ah. Il y en a de la mauvaiseté à courir le monde, Martin Doul. Et ceux-là, toujours par voie et route, à ouvrir rond leurs yeux et dire des mots doux, sans un grain de sens dedans du tout. Peut-être bien, c'est la vérité. Et quand même, on dit que c'est une belle chose de voir une jeune fille marcher sur la route. Aussi pire serais-tu que le restant des autres si t'y verrais. Eh, j'ai bien fait, tout sûr, de ne pas m'en marier un qui voie. De vingtaine, il y en avait qui auraient voulu si j'aurais dit oui. Parce que ceux qui voient, c'est de la drôle de graine. Et tu peux jamais savoir ce qu'ils ont derrière la tête. Quelqu'un qui s'en vient sur la route. Oh, mais la moelle de jonc hors de vue, qu'ils aillent pas la trouver avec leurs yeux fouillards qu'ils ont, pour dire qu'on a de quoi, et pas nous donner le sou du tout. Une pièce d'argent pour l'aveugle, pour Martin, votre honneur. Une pièce d'argent ou même un petit sou de cuivre. On priera le Seigneur qu'il vous bénisse et vous fasse bonne route. Et toi qui disais un peu de ça que tu connaissais mon pas? Je le connais quand ça, Molibeur n'est à marcher devant. Ou traîner peut-être bien à 10 pas derrière. Mais c'est pas souvent que je t'ai entendu monter la côte comme ça. À croire que t'as trouvé du pas naturel sur ta route. T'as l'oreille bonne. Dieu te garde. Quand même, t'es qu'un menteur. Parce que je viens de me grimper la côte au galop rouge d'avoir entendu des prodiges à la foire.
m'attendais à entendre des drôles de prodiges, et la plupart rien que du vent. Mais cette fois-ci, sûr, faut que c'est une chose étrange pour que t'en viennes à grimper la côte d'avant le soir du jour, et sans attendre d'avoir entendu les danses, les jeux de cirque et tous les jeux de théâtre au bourg de Clash en bas sur le pré communal. J'étais venu te dire que c'est dans cette place-ci, et à peu de temps de ça, que va y avoir un prodige plus grand qu'il n'y en a jamais eu sur le pré de Clash, ou sur toute l'étendue même du Leinster. Mais toi, probable, t'as dans l'idée que t'es un petit gars trop futé pour m'écouter dans rien du tout. Dans cette place, ici, il va y avoir un prodige. Ici, à la croisée des routes. J'ai pas entendu dire qu'il s'est passé rien dans cette place depuis la nuit qu'ils ont tué le vieux. Ils sont rentrés chez lui avec Sonor. Dieu l'ait pitié et jeté son corps en bas dans la tourbière. Qu'ils viennent pas faire des choses comme ça cette nuit. Parce que les croisées de route, c'est nous autres qu'à droit dessus. Et tous vos mauvais tours, vos prodiges avec, on n'en veut pas du tout. Parce que prodiges, nous autres, on est assez prodiges comme ça. Si ça me chante, je te toucherai le mot ce jour-ci d'un prodige véritable. Et un peut-être bien qui te fera une joie grande que t'en as pas idée du tout. Il serait pas pour monter une lambique à clandestine dans les rochers? Oh, une fière chose que ça serait, si j'avais ma petite goutte à portée de la main, que je ne soyais pas obligé de me détruire à tâtonner par les tourbières dans les grandes pluies. Ils sont pas pour amener une lambique, ni rien de pareil comme ça. Ou peut-être bien prendre un voleur, là-haut à un bout d'arbre. On dit que c'est une fière chose de voir un homme à pendre par son cou. Oh, mais nous, quelle joie ça peut nous faire, du moment qu'on ne voit rien du tout. Personne ne vont prendre ce jour-ci, Maridoule. Et pourtant, avec l'aide de Dieu, des nombres tu pourras en voir pendre d'avant que tu mourres. Oh, de bien drôle d'entourlouperie, tu nous dis là. Comment je pourrais en voir pendre des nombres? Femme sombre que je suis, depuis la 7e année de mon âge. T'as jamais entendu parler d'une place l'autre bord, d'un petit bout de mer? Une île que c'est, avec dessus le tombeau de 4 boussins. J'ai entendu des gens faisant route de l'ouest qui parlaient de ça. Une fontaine y a derrière, on m'a dit, toute verte de fougères. Et t'en mets une goutte de son eau dans l'œil d'un aveugle, tu le fais voir clair autant comme le premier venu dans ce monde. C'est la vérité, Timmy. J'ai idée que t'es à dire un mensonge. C'est la vérité, Martin Doule. Tu peux bien croire ça maintenant, après que t'as été croire des nombres de choses qui n'avaient pas plus la vraie du tout. Je pourrais peut-être envoyer un jeune gars qui nous amène l'eau. Je pourrais laver une bouteille d'un quart. Et j'ai idée que Pachelorou serait pour y aller, si je lui donne un bon coup à boire et le petit peu d'argent qu'on a de caché dans le chaume. Ça servirait de rien d'envoyer un pêcheur pareil comme nous autres. Parce que la sainteté de l'eau, on m'a dit, elle irait salie avec la mauvaiseté de ton cœur, le temps que tu serais à la portée, et jeter un œil aux filles peut-être bien, ou lamper un petit coup à l'alambic. Chemin long, terrible, ce serait pour nous marcher. J'ai dit que ce prodige-là, il ne nous apporterait pas grand joie du tout. Est-ce que tu chantes avec ton chemin, Martin Doule? T'as tourné sourd autant qu'aveugle? Si tu viens pas de m'entendre te dire que c'est dans cette place-ci qu'il sera fait le prodige. Même ça serait. Tu pourrais pas ouvrir un peu ton grand clapet blaveux et dire un peu comment ça pourra se faire au lieu de rester là, japoter jusqu'au tomber de la nuit. Là-dessus, je vais y aller. Je vais pas perdre mon temps à parler des paroles civiles à des pareils comme vous. Oh, viens ça près de moi, Timmy. Mais prends pas garde à lui du tout. Je t'ai pas vexé dans rien. Allez, dis-moi l'histoire. Arrête de me buser. L'eau, elle est avec toi. Non, sûr.
Alors, dis-nous-le, ton prodige, Timmy. Quelle personne c'est? Qui va l'amener? Un bel homme. Un homme saint que c'est. Un saint du Seigneur Tout-Puissant. Un saint? Oui donc, un beau saint. À faire le tour des églises d'Irlande qu'il est, avec un long manteau sur lui et les pieds nus. Parce qu'il porte avec lui une petite lampée de l'eau, là pendue à son côté. Et la moindre petite goutte, avec un comme lui, elle te guérit le mourant. Elle te fait l'aveugle voir aussi clair que le faucon gris, tout là-haut, par jour calme qui plane au ciel. Oh, quelle place il a. Je me mets en route tout de suite, Timmy. Reste tranquille, Martin. Il est à battre le pays, de ça, de là. Disant les prières auprès des églises et des croix de calvaire. De cette place ici à cette colline, toute une grande foule derrière à le suivre. Parce que c'est toutes des belles prières qu'il dit. Et jeûnant avec ça, au point qu'il est arrivé fin comme ces roseaux fendus que t'as là sur tes genoux. Et après ça, il va venir dans cette place ici pour vous soigner tous les deux. On vient de lui dire dans quel état vous êtes. Et faire ses prières dans l'église. Nous deux, alors, on va se voir ce José? Oh bon Dieu de gloire de Dieu! C'est tout de vrai sûr? Oh, j'aurai peut-être le temps de quérir le grand châle que j'ai en bas là-bas. Parce que c'est quand j'ai cette chose-là sur ma tête que je suis le mieux à mon avantage, à ce que j'ai entendu dire. Sûr. T'auras le temps. J'entends encore du monde qui viennent le long de l'eau. C'est les jeunes filles que je vais laisser assurer le sein. Et voilà qui s'en viennent. C'est Molly Byrne. J'ai idée. Dieu te garde, Martin. De l'eau bénite j'ai ici, venue du tombeau des 4 saints de l'Ouest. Elle va vous guérir en moins de 2, et vous y verrez tout comme nous. Il a déjà entendu ça. Dieu t'assiste. Mais le saint, où il est? Comment il a fait son compte pour laisser l'eau bénite à des pareils comme vous? La crainte, il était de faire une longue route. Alors il est monté par les grands bois, dire une prière près des croix de Greenan, et il est pour venir à l'église par cette route. Et l'eau bénite, vous la laissez à vous deux? Sûr. C'est prodige, ça. Les gars, ils m'ont dit qu'ils ne trouveraient pas personne pour porter ses affaires à travers les bruyères et les apics de rochers tout glissants qu'il aurait à grimper. Alors, il a regardé autour de lui, et là, il nous a laissé son manteau, sa cloche et l'eau, à nous deux, parce que les jeunes filles, il a dit comme ça, c'est ce qu'il y a de plus propre et de plus sain de ce qu'on peut voir aller de par le monde. Ah bien, le saint, il est nigaud. Je comprends. Mets-moi l'eau dans la main, là, Molly, que je sois sûr que tu l'as. C'est des drôles de choses, les miracles. Peut-être bien ça pourrait te guérir, rien que de la tenir. Et c'est tout. Non. Ça me guérit pas, Molly. J'y vois rien. Il n'y en a pas lourd. Ah bien, si c'est pas prodige, qu'une rincette de rien, ça rend la vue aux aveugles, ça nous montre les grandes femmes, les jeunes filles et toutes les belles choses qui vont par ce monde. Bon Dieu de gloire de Dieu. Et elle là,
Qu'est-ce qu'elle a dans la main qui fait du bruit? La cloche du saint. Tu l'entends qui sonne tout durant qu'il s'en va dans une place à l'autre pour dire ses prières. Un joli son qu'elle a. Un son doux. Ah, la petite voix d'argent qu'elle a. Tu devinerais déjà, Gildée, que c'est un saint jeune d'homme qui vient de la porter à sa ceinture sur un long bout de chemin. Allez, lève-toi de suite, que je mette ce grand manteau sur toi et qu'on voie de quoi t'aurais l'air si tu serais un saint du Seigneur Tout-Puissant. Des nombres de fois, j'ai entendu les prêtres faire grand parole d'éloge sur la beauté des saints. Sûr, on va crâner ce jour-ci. Et comment il pourrait nous voir dans le bois qu'il est à dire ses prières? Il est pas sacrément beau ce saint-là, Tim Laforge. En voilà un fier beau gaillard, Maridoule, que si tu le voyais là maintenant, Gildée, tu serais fier autant que les archanges balancés là en bas par le Tout-Puissant. Sûr, on va crâner ce jour-ci. Et toute ta vie durant, à sonner de la cloche comme ça avec les saints de Dieu, Martin Doux. Oh, comment il pourrait sonner de la cloche avec les saints de Dieu? Oh, marié qu'il est avec moi. Elle a raison, peut-être bien. Et quand même, c'est une belle vie d'aller comme ça, sonnant de la cloche. J'ai idée que, peut-être bien, c'est encore mieux d'être marié à la belle sombre de Ballyneton. T'as ça dans l'idée, Dieu t'assiste. Mais ce que tu sais d'elle, c'est peu de choses. Bien sûr. Et je suis détruit ce jour-ci d'être à attendre de lui voir sa figure. Comment elle est, tu le sais très bien. Parce que vous autres, vous savez plein de choses par le toucher de vos mains. Oui. Peut-être. N'empêche, peu de choses, je sais, des figures et des beaux manteaux fins. Parce que des manteaux, je dis souvent que j'en ai sous la main. Des figures non plus. Parce que les jeunes filles, c'est craintif à faire peur, Tim Laforge. Et elles font guère attention de moi, malgré qu'elles sont à dire que je suis bien fait. Si c'est pas drôle, la voix qui fait de parler de petite jeunette toute maigriotte. Marié qu'il est à une femme qu'on appelle la prodige des terres de l'Ouest. Vous deux, là, un grand prodige vous allez voir ce jour-ci sans mentir. Sûr. On dit comme ça que ses cheveux, sa peau blanche et ses grands yeux, c'est prodige. Voilà le saint qui s'en vient de la lisière du bois. Tire le manteau de sur lui, Molly, sans quoi il va voir. Prends la cloche et elle la fais la mettre près des pierres. Tu tiens la tête bien droite, que je défasse le manteau. Viens maintenant. Tiens-toi tranquille et tâche à ne pas dire mot. Il va faire attention, comme on est là,
sans toilette faite, pas lavée, propre du tout. Il ne verra pas comment vous êtes. Il pourrait marcher devant la plus belle femme d'Irlande, j'ai idée, sans se donner la peine de lever ses yeux pour lui voir sa figure. Bouge là. Ce sont eux, là, les deux pauvres malheureux. Oui, bon père. Tout le temps, ils sont là, assis à la croisée des routes, à demander la pièce à ceux qui passent ou fendre du jonc pour faire des chandelles. Pas triste pour dessous, mais des bagoulant en pleine gorge et se rigolant avec tous ceux qui veulent. C'est une triste vie que vous avez eue, sans voir soleil ni lune, ni même les saints prêtres qui prient le Seigneur. Mais les comme vous qui auront été braves dans le mauvais sort, ils feront bon usage du don de la vue que le Seigneur Tout-Puissant va vous faire aujourd'hui. C'est sur un rocher nu et rongé de faim qu'est le tombeau des 4 beautés de Dieu. Et c'est pas grand prodige, j'ai idée que c'est sur des gens nus et rongés de faim qu'on doit faire usage de son eau. Et moi, c'est au pareil comme vous que je vais, ô pauvre ridé, qu'un riche, à peine, il les regarderait du tout, mais leur jeterait un sou de cuivre ou un croûton de pain sec. Quand il la regarde, elle qui est une belle femme, Et même, vous êtes sale et loqueteux, le Seigneur Tout-Puissant. Il est dans rien pareil homme riche de l'Irlande, je vous dis. Et par le pouvoir de l'eau que je viens d'apporter avec moi dans un petit curac jusqu'à la baie de Cashla, il va vous prendre dans sa pitié et vous mettre à voir de vos yeux. je suis prêt, mon père. Je vais te guérir. Toi, d'abord. Et après ça, je viendrai pour ta femme. On va monter à l'église, là, maintenant, parce que je dois dire une prière au Seigneur. Et toi, tâche à rester l'esprit en paix et à louer Dieu dans ton cœur, parce que ces grands prodiges
que le pouvoir du Seigneur du monde, il tombe sur des pareils comme vous. Regarde, Timmy. Restez où vous êtes. Je ne tiens pas à voir toute une foule à faire des murmures dans l'église. Restez là et tâchez de penser un peu comment le péché a mis l'aveuglement dans le monde et dire une prière pour votre compte à vous, en sorte de vous défendre contre les faux prophètes et les païens, les paroles des femmes et des forgerons, et toute connaissance qui puisse souiller l'âme ou le corps d'un homme. Ils ont une belle voix, pas vrai? Et lui, ça ferait pas un sacré beau gars s'il serait pas dans les jeunes? Tu as vu comme il bougeait ses mains? Ce serait beau pour nous d'avoir dans cette place-ci un qui saurait prier pareil comme lui. Parce que l'eau de notre fontaine bénie, elle ferait de l'effet, j'ai idée, si quelqu'un saurait comment dire les prières. Et de ce moment-là, on n'aurait plus besoin de ramener de l'eau de cette place sauvage là-bas, sans une maison décente à ce qu'on dit, et sans personne du tout d'un bien peu de figure. Voyez ce grand tremblement qui le secoue tout à genoux qu'il est? Je l'assiste. Qu'est-ce qu'il va faire quand il va voir sa femme ce jour-ci? Du joli travail qu'on a fait, JD. D'aller raconter qu'elle était belle à voir, cette vieille sorcière ridée toute rabougrite. Comment il serait passé? Grand fierté, grand joie qu'on lui a donné, tout le temps qu'il était sombre. Même, il serait fâché. Il aura bien autre chose à penser qu'à sa femme, là, maintenant. Et puis un homme, est-ce que ça s'intéresse d'une femme, après qu'il a été de 3 semaines de rang à lui regarder sa figure? Le sombre, il aura bien plus de joie que jamais il pourra en avoir, avec tous les mensonges qu'on a pu lui dire sur cette vieille sorcière au bord du chemin, qu'il ne pourra jamais en avoir, jour ou nuit, à t'avoir assez gros d'être un homme à toi. Là-dessus, t'as rien à dire, Maximon. Parce que mon homme à moi, ce sera toujours pas toi. Même ça te ferait chanter comme un coq et pousser ta romance d'en avoir rien que l'espoir. On la voit. On le sent à dire ses prières là-haut. Ouch, là, il est guéri, je crois bien. Oh bon Dieu de gloire de Dieu! Laus patris sit et filio cum spiritu paraclitum, qui sue dono gratiae miseratus est hiberniae. Oh gloire de Dieu! J'y vois maintenant! Là, c'est Tim Laforge. Je le connais au noir de sa tête. Là, c'est Maximon. Oh, lui, je le connais à ses grandes jambes. C'était pas mensonge qui disait, Maridoul. Gloire à Dieu et aux saints qui ont fait que je ne suis pas mort sans avoir pu te voir. Béni soit Dieu pour l'eau sainte et pour les pieds qui l'ont porté. Béni soit Dieu pour ce jour, pour ceux qui nous ont amené le sein. C'est de beaux cheveux que tu as, et une peau douce, et des yeux que les saints, pour peu qu'ils étaient aveugles un moment et qu'ils s'y voient de retour, ils ont dégringolé du ciel. Lève ta tête, Maridoul. Que je voie si je suis plus riche que les grands rois de l'Est. Lève ta tête, tu me verras dans peu de ça. Et je suis loin d'être vilain. Arrière, me salis pas le menton.
C'est la voix de Marie Molybane que t'as. Pourquoi j'aurais pas ma voix? Tu me prenais pour une fantôme? Laquelle est Marie Doul? C'est toi? J'ai idée que t'as plus l'air pareil à ce qu'il disait. Parce que t'as les cheveux jaunes et la peau blanche. Et c'est bien l'odeur de ma tourbe qui vient de ton châle. Je suis pas ta femme. Tire-toi de ma route, je te dis. C'est toi? T'as pas l'air tant belle comme il disait, mais tu pourrais bien faire l'affaire. Avec le fermier que t'as. Tes jolies mains et tes pieds. Jamais j'ai vu personne qui me croyait aveugle. Et une qui verrait bien. J'ai idée. Elle ira pas se marier d'un pareil comme toi. Où c'est que vous l'avez mise? Si c'est pas pitié, une bande de brutes comme vous êtes, soyez à se rigoler de moi et me tourner bourrique dans le plus grand jour de ma vie. Ah, vous en faites une belle bande, à glousser de rire, avec vos yeux qui en pleurent. Une belle bande à se rigoler de moi et de la femme qu'on appelle la grande prodige de l'Ouest. Lequel de vous est Martin Doul? C'est ça. Président, va là-haut, prends la part menton, et pars-y comme tu me parlais à moi. Papa, maintenant, des paroles dures, je dirais, pour vous deux, l'une et l'autre. Alors, tu dis pas mot, Marie? Alors qu'est-ce que tu penses de lui, avec ses grosses jambes et son petit coup de bélier? Je pense que c'est pitié, que le Seigneur y vous rend la vue pour mettre sur votre route un pareil comme ça. À deux genoux, tu devrais remercier le Seigneur de ne pas te voir toi-même. Parce que si tu te verrais, tu serais vite à tourner en rond, comme la folle en bas, devenue folle et qui est tout à crier et tourner rond dans la vallée. Même si je suis pas aussi belle qu'ils disaient les menteurs là en bas, j'ai mes cheveux, mes grands yeux, ma peau blanche. Tes cheveux, tes grands yeux. Et moi, je te dis qu'il n'y a pas un bouchon de crin sur une seule jument grise à l'autre bout de la terre qui serait pas plus beau que le sale tour de cheveux que tu as sur ta tête. Il n'y a pas deux yeux de coche rouges et de faim qui seraient pas plus beaux que ces deux yeux que tu disais bleus comme la mer. Oh, c'est le diable qui t'a guéri! Je dis bien, à parler de coche comme ça, c'est le diable qui t'a guéri, je dis bien. Fou perdu de mensonges qui t'a fait. Ouais, c'est pas toi qui m'as tenu de mensonge peut-être 10 ans de rang, jour et nuit. Mais à quoi ça t'avance, maintenant que le Seigneur m'a rendu la vue et que je vois que t'es une pauvre vieille sorcière rabougrie que pas fichu même jamais de mettre au monde un enfant de moi. Mettre au monde un petit coursiveau chiffonné comme tais-toi. Ça me ferait deuil. Et il y en a plus d'une
et marié à un plus beau que toi, qui rendrait grâce à Dieu d'être sans enfant, et pas alourdir la terre de ciel qui rendrait là-haut tout vide et chasserait de peur les hirondelles, les corbeaux et les anges qui passent dans le ciel. Va-t'en! Va chercher une place solitaire et que la terre te cache en bas. Va-t'en, je te dis, où tu verras tout le monde, hommes et femmes, genoux en sang, crier Dieu qui leur envoie de l'eau sainte pour leur éteindre la vue. Parce que par homme il y a qu'aimerait pas mieux être aveugle 100 ans, 1000 ans même, que d'être à regarder une pareille comme toi. Que je te mette un bon coup de bâton! Peut-être cela te refera aveugle! T'auras ce que tu veux! Tâche à pas t'approcher maintenant si tu veux pas que je te fasse sauter sous la route de peu de ta belle que t'as. T'as pas honte à faire tout ce sabbat avec le star là-haut, à dire ses prières? Qu'est-ce que j'allais en faire de lui, là? Laisse-moi la cogner une bonne fois pour l'amour du Seigneur. Et après, je me tiendrai tranquille jusqu'à ma mort. Bouge, je te dis! Ont-ils l'esprit perdu de joie? Ou on l'a vu troublé comme il arrive souvent au jour qu'on la recouvre? T'as vu? C'est que trop certains qui l'ont, mon père. Il vient là de livrer une grande bataille. Parce qu'ils sont deux qui sont pitié à voir. Que le pouvoir du Seigneur qui vous a donné la vue vous mette un grain de bon sens dans vos têtes, afin que vous ne vous regardiez pas l'un l'autre, pauvres pécheurs que vous êtes sur la terre. Mais regardez la splendeur de l'Esprit de Dieu, que vous verrez une fois le temps, briller par le travers des grandes collines et des cours d'eau profonds qui vont dans la mer. Parce que si c'est à des choses pareilles comme ça que vous êtes à penser, vous ne reprendrez pas garde au visage des hommes, mais direz des prières et grandes louanges, au point que vous en viendrez pour finir à vivre de la façon que les grands saints ils vivent, avec rien que des vieux sacs et la peau sur les os. Laisse-le aller maintenant. Tu vois qu'il est recalmé. Et toi, ne laisse pas la voix pour une femme. C'est très mal. Et vous tous, là, qui avez vu le pouvoir du Seigneur, tâchez d'y penser dans le noir des nuits et de vous dire que c'est grand pitié et grand amour aussi qu'il a pour le pauvre peuple d'Irlande rongé de faim. Et maintenant, que le Seigneur vous bénisse. Parce que je suis pour aller à Nagolan, où il y a une femme qui est sourde, à Glenesil, où il y a 2 hommes qui ont perdu la vue, et à Larac, où il y a un enfant mort. Et après ça, je m'en irai dormir cette nuit dans le lit de Saint-Kévin. Et louer Dieu, et lui demander 1000 grâces pour vous tous. Je pense.
Dépêche un peu là dehors. Je vais refaire les feux au tourner du jour, et t'as pas la moitié de coupé encore. Détruit que je serais d'être à mettre à bas ton vieux bois d'épines pour le tourner du jour, sans rien dans le ventre qui te tiendrait un cochon en vie. Sors donc ici, coupe-les toi-même si tu les veux couper, parce que l'homme, 1 heure de repos par jour, l'homme y a droit. Tu veux pas que je te rechasse dehors à courir les routes? T'es ici maintenant. Je te donne ta place, ta soupe, un coin pour dormir, des sous en plus de ça. Et en t'entendant, on croira que je suis en train de te battre ou de te voler ton or. Ah, t'aurais tout fait peut-être bien si j'aurais de l'or à voler. Pas de risque que t'ailles dehors. Feignant comme t'es, on qu'à lézarder le ventre au soleil. Ouais, pas de risque peut-être, tant que je suis ici avec toi. Parce que, il y a peu de ça, tout aveugle et assis à Greenon, je me faisais plus que je n'ai dans cette place ici, pour travailler dur et me détruire à longueur de journée. Travailler dur? Je vais t'apprendre, moi, à travailler dur, Martin Doul. Tire ta veste, là maintenant. Trousse tes manches. Et coupe-moi tout ce tas-là le temps que je rate les cendres de la forge. Sans quoi je ne te garde pas une seule heure de plus. Tu voudrais que j'aille prendre ma mort assis dehors dans le noir du vent d'hiver sans veste ni rien? Tire cette veste ou file en bas sur la route. Il m'assiste. J'ai entendu dire que t'as tiré le drap de sur ta femme quand ça t'était pour la mettre en terre et que t'as pas ton pareil pour plumer tes canards tout vifs aux jours les plus courts de l'hiver et le laisser courir nus dans leur peau par les grandes pluies et le froid. Ah. Des nombres de drôles de choses j'ai entendu dire sur toi, et toutes, sans une de reste, je les croirai de ce jour-ci, et j'irai dire partout. Coupe-moi ça maintenant. Laisse-moi en paix avec ton parlage. Parce que dans rien je me soucie de toi. Un bois dur, terrible que c'est, Timmy. Même si c'est pas pitié d'être à couper un bois costaud comme ça. Froid de quelle écorce et toute glissante de la glaçure de l'air. Comment ne serait pas froide? Glacée qu'il fait depuis la lune nouvelle. Eh oui, comment, Timmy? Parce qu'un galeux tant de chiens on a tous les jours. Au point que j'ai idée que c'est un grand bien pour les aveugles de ne pas être à voir les nuages, pareils comme ces nuages gris chassés sur la colline, et pas être à regarder le monde avec leur nez rouge, pareil comme ton nez, et leurs yeux pleurants, pareil comme tes yeux. Dieu t'assiste, Tim Laforge. C'est Ivoirien qui va te faire deuil maintenant? C'est une triste chose d'y voir pour un homme, et surtout vivant près d'un comme toi. Un mari, une J'ai idée que c'est bien triste pour le Seigneur Tout-Puissant d'être à regarder le monde au sale jour, avec les comme toi qui vont dessus, glissant tout ça, tout là, dans la boue. Tu ferais bien de prendre garde, Martin Doul. Parce que des nombres, il n'y a que le saint guéri qui ont perdu la vue après un temps. J'ai entendu dire que Marie Doul rassombrit. Et j'ai idée que le Seigneur, s'il t'entend faire ce parlage-là, il n'aura pas grand pitié de reste pour toi ni rien. Pas ombre de crainte j'ai de perdre ma vue. Et même le jour est sombre. Trop bien que je les vois. Et jusqu'à la plus fine. Les petites rides mauvaises que t'as autour des yeux. Sombre, tu dis? C'est plus guère sombre depuis que les nuages se sont ouverts dans l'Est. Oh, t'en tourmente pas à tenter de me faire peur. Des mauvaisetés de mensonges, tu m'en as dit des nombres. Du temps que j'étais aveugle, tu peux cesser maintenant.
Oh bon Dieu de gloire de Dieu, la revoilà. Regarde-moi, là maintenant, Marie. Tu serais de première force à le tenir à sa tâche. Parce qu'alors qu'il est, il n'a fait que traînasser, blavasser depuis l'aube du jour. De quoi c'est que tu parles, Tim Laforge? De lui, là, regarde-le-moi, avec sa chemise dirantée à pendre sur son dos. Tu ferais bien de venir par ici ce soir, j'ai idée. Lui faire un point à ses habits. Parce qu'assez de temps il y a que vous êtes sans vous dire mot. Oh, m'en tourmentez pas, vous deux, là. Si c'est pas une drôle de chose qu'elle peut pas passer 2 jours sans me regarder ma figure. Regardez ta figure, tu dis? Elle qui vient de passer tournant la tête. Comme tu verrais une grande dame sainte et pieuse passer où il y aurait des gens saouls à chanter tout seuls dans le fossé de la route. Reviens ici. T'occupe pas d'elle du tout. Reviens ici, je te dis. Pas besoin d'être allié pied dessus. Puisqu'elle a filé. Elle t'a laissé choir. Au lieu de s'échiner à tenter de tenir propre d'habiller et de manger. Tu sais très bien, Timmy, que c'est moi qui l'ai chassé. C'est mensonge ce que tu dis. Mais bien peu je me soucie duquel de vous a chassé l'autre. File, je te dis, te remettre au travail. Bien sûr, j'y vais. Tu restes à bailler à la lune, Martin Doule. Il y a quelqu'un qui vient là-haut. C'est Molly Burn, j'ai idée qu'il s'en descend avec son gros. Même ce serait elle. Reste pas le nez en l'air ce jour-ci. Prends pas garde d'elle. Et tâche à te dépêcher avec ce bois, parce qu'à peu de ça, je vais avoir besoin de toi pour le souffler de la forge. Me mettre au rôti maintenant? C'est ça? Ah, des crémaillères. C'est sur elle que t'es à éternuer, suer depuis l'aube du jour? Des nombres de choses qu'on a quand on s'installe avec une femme, je suis à faire, Martin Doule. Parce que j'ai entendu dire l'autre soir que le saint est pour passer de retour à peu de ça. Et je vais l'avoir à me marier avec Molly Burn. Il le fait à ce qu'on dit pour pas un sou ni rien. Grand louange va-t-elle faire au Seigneur, Molly, qui lui donne un hardi, beau gros homme comme t'es. Pourquoi elle ferait pas? Elle est belle femme quand même. Ah, eh oui, pourquoi elle ne ferait pas? Le Seigneur Tout-Puissant, il a fait une belle paire de vous deux. Parce que si tu devais marier une qui soit comme toi, t'aurais d'enfant la pire marmaille à faire peur, j'ai idée, qu'on ait vue dans ce monde. Je te pardonne. Tout vilain que t'es, j'ai idée que t'as la langue pire encore que la figure. Pas détruit de froid que je suis, non. Et même je suis laid. Jamais j'ai vu un enrhumé couler du nez comme toi ce jour-ci, Tim Laforge, au point que j'ai idée que durant qu'elle s'en vient, elle, par là-haut, tu ferais bien monter dans ta vieille forge, hein, et te passer un peu sur la figure, au lieu d'être là avec tes yeux pleurants, ton gros nez, comme un pantin planté en plein milieu de la route. Elle n'a pas lieu de prendre garde à l'air que j'ai. Après que je viens de bâtir une maison de 4 pièces là-haut sur la colline. Mais c'est une drôle de chose comment ça, Marie-Doule et toi, vous avez mis toute personne dans cette place, et jusqu'à Ravana là-bas, à parler de rien d'autre et penser à rien d'autre que l'air qu'on a de figure. Le travail du diable vous avez fait de parler de belles figures. Je ferais mieux peut-être bien d'entrer me rincer le noir de sur mes yeux.
Dieu te garde, Molly Burn. Dieu te garde. Un jour sombre, un jour triste que c'est aujourd'hui. Plutôt sombre. Des nombres de jours pourris, de matins sombres et de gars loqueteux, faut qu'on regarde, qu'on y voit. Mais une chose qu'on a de beau, c'est de regarder une belle fille, grande et blanche, pareille comme t'es, toi. Et chaque fois que je pose mes yeux dessus, je bénis le saint, le sainte, et le pouvoir du Seigneur Tout-Puissant, là-haut, dans le ciel. À ce que disent les prêtres, il n'y en a pas beaucoup qui apprennent à dire leurs prières en regardant les filles. Il y en a beaucoup qui sont restés comme moi, entendre parler ta voix et pas te voir du tout. Un drôle de temps ça a dû être, pour un sale vieil idiot de bec mielleux, d'être assis là, sans voir fille ou femme passant sur la route. Quand même, c'était un drôle de temps. Grand joie et grand fierté j'avais dans le temps que j'entendais ta voix parler, quand ça tu descendais pour aller à Greenham. Parce que ta voix, c'est plus d'une belle chose qu'elle fait venir à l'esprit d'un pauvre sombre. Et le jour que je l'entendais, à bien peu de choses je pensais d'autres. J'irai dire à ta femme si tu me parles comme ça. T'as su peut-être bien qu'elle est en bas là-bas, à couper de l'ortie pour la veuve O'Flynn, qui a pris grand pitié d'elle quand ça elle vous a vus tous les deux en bagarre. Et toi, mettre honte sur elle à la croisée des routes. Il n'y a donc pas une personne en vie qui pourra me dire 20 mots, ou même Dieu te bénisse, sans me remettre en tête la vieille, ou cette journée à Greenham. J'avais idée qu'il ferait beau te remettre en tête ce jour que t'appelais le grand jour de ma vie. Le grand jour. Non. Pas plutôt jour noir, jour mauvais. On vient de me réveiller tout d'un coup. Et je suis alors que j'étais comme les petits enfants écoutant les histoires d'une vieille et rêvant après ça dans le noir de la nuit, qui sont dans des grandes maisons d'or avec des beaux chevaux pommelés à monter, qui se réveillent un peu de ça, tout détruit de froid, avec peut-être bien l'eau de pluie qui coule du chaume et l'âne rongé de faim qui braie dans la cour. T'es de première force pour romancer ce jour-ci, Martin Doul. À l'alambic, t'étais où tombé de la nuit? Non pas, Molly Burn, mais dans un grand jonc cabosseux, couché sur un bouchon de paille humide, me penser que je te voyais marcher et que j'entendais le bruit de ton pas sur une route sèche, que je t'entendais encore rire et faire de grands parlages dans une pièce haute avec un plancher de bois bien sec en dessous du toit, parce que ta voix, elle sonne jolie en ce moment-là, et j'ai idée que je suis bien mieux couché comme les aveugles y sont couchés, qu'assis dans le gris de lumière ici à me prendre des paroles dures de Tim Laforge. Parlage drôle que t'as. Même t'es qu'un vieux crognon de l'octobre sur pattes. Je ne suis pas aussi vieux qu'ils disent que... Vieux assez tout de même, j'ai idée. Pour mettre à parler des paroles comme ça avec une fille. C'est la vérité peut-être. Parce que des longues années de ce monde, j'ai perdu me sentir en amour. Parler d'amour avec la vieille. Busé que j'étais tout ce temps par les paroles dures de Tim Laforge. T'en as une belle façon de le remercier, Tim Laforge. C'est pas à ces mensonges que tu fais la cour ce jour-ci, Martin Doul. Non pas Molly, mais la belle figure que t'as, toi. Parce que
Même, je suis vieux, peut-être. On dit qu'il y a des terres là-bas, sur les hauteurs de Caïr d'Ivrag et les collines de Corte, qui ont du beau soleil chaud sur elles et de la belle lumière au ciel. Et la lumière est une grande chose pour un homme qui a été vieux, et pour une femme aussi, avec un joli cou et une peau blanche, comme toi. En sorte qu'on ferait bien de s'en partir de ce jour-ci et mener la belle vie à passer par les villes du sud, loin là-bas, et conter des histoires peut-être, ou chanter des chansons dans les foires. Ah bien, c'est pas une drôle de chose que tu sois à me parler comme ça. Après que ta propre femme t'a laissé, parce que t'étais pitié à voir. Drôle, peut-être, parce que toute chose est drôle dans ce monde. Mais une chose, je te dis, moi, si elle sait marcher, c'est pas parce qu'elle me voyait et que je suis que ce que je suis, mais parce que je la regardais de mes deux yeux, elle, se levant, mangeant, peignant ses cheveux, se couchant pour dormir. Tout homme marié n'aurait pas fait comme ça? Il y en a bien peu, par la miséricorde de Dieu, qui voit quelque chose. Sauf à part ceux qui ont été aveugles un temps. Il y en a bien peu qui voient les vieilles aller pourrir dans leur tombe. Et bien peu à regarder une pareille comme toi. Pourtant, c'est briller que tu fais, comme la haute lampe d'un phare qu'attirerait les bateaux de sur la mer. Arrière, Martin Doul! Tu ferais bien, je te dis, de ne pas marier un qui a longtemps regardé les sales jours de ce monde. Dans ce temps qui serait beau, qu'un homme voie et qu'il perde la vue et qu'il aille toujours devant lui tes deux yeux comme il va sur les routes, à prier au-dessus de sa tête, quand il regarde le ciel, et sans jaillir de terre, quand il baisse la tête, au lieu de la boue que ceux-là qui voient y trouvent sur toutes les routes du monde. Un parlage comme ça, t'entendrais d'un qui serait à perdre l'esprit. Et ce serait pas prodige qu'un homme soit à perdre l'esprit près d'une pareille comme toi. Lâche ton bro maintenant. Et viens avec moi. Parce que je te vois comme pas homme t'a vu même. Viens avec moi sur les hauteurs de Caïr d'Ivrag et les collines de Cork, où jamais tu pourras poser la largeur de tes pieds sans écraser de belles fleurs et mettre des odeurs douces dans l'air. Lâche-moi, Martin! Viens maintenant! Viens par le petit chemin entre les arbres! Tim Lafarge! On t'a pas dit que ceux qui perdent la vue perdent l'esprit avec? Esprit, il n'a guère. Mais chassé qu'il va être ce jour-ci de là où il a bon coucher, bon manger et paye pour son travail. Il est bien plus fou que ça, Timmy. Regarde-le, là, maintenant. Et dis-moi si c'est pas un fier lascar d'aller croire qu'il a rien qu'à ouvrir les yeux pour voir une belle fille pareille comme moi courir sur ses talons. Oh, sans mentir, ça a du vice, les aveugles. Mais il va se marcher ce jour-ci, plus nous en troubler. Mets pas la honte sur moi, Molly. Mets pas la honte sur moi devant elle, là, et le forgeron. Ce que j'ai été, te dire des paroles belles, faire des rêves dans la nuit. C'est la tempête d'orage qui vient, ou la toute fin du monde. C'est les cieux qui se ferment, j'ai idée, avec
tout ce noir et le grand remuement qui passe dans le ciel. C'est la tempête d'orage qui vient, Maridoul. Tu me vois clair avec tes yeux? Oh, arrière! Bien trop clair, je te vois. C'est bien, Marie. Comme ça qu'il faut parler à un pareil comme lui, qui était là, de suite, à mes pieds, en train de m'en demander de partir avec lui, jusqu'à ce que je sois plus qu'une vieille traîne les routes comme tais-toi. Quand ça, la peau qui sera sur ton menton, Molly Burn, t'auras pas ta pareille aux quatre coins de l'Irlande, comme vieille sorcière ratatinée. Une belle paire que vous ferez. Oui, sûr. Pas honte d'aller dire qu'elle sera un jour pareil comme t'es? C'est les grasses et molles qui rient de jeune, et les cheveux noirs filasses qu'elle a. Sera-t-on fait devenir pareil à une poignée d'herbes minces qu'on voit pourrir dans l'humide au nord d'une soue? C'est pas une fière chose pour une pareille comme toi, peut-être bien, de faire tourner rond les idiots pendant un bout de temps et venir après ça, chose à faire fuir devant soi. Les petits enfants. Oh, Dieu nous garde, Molly, des mots des aveugles. Tiens, Martradoul, pour la TV saleté, ramasse-moi ça parce que c'est tout ce que t'as. Et marche-toi d'ici à travers le monde. Et si d'aventure je te prends à revenir, aveugle ou pas, j'irai chercher le gros marteau et je t'en flanquerai un coup qui te fera tenir quoi jusqu'au jour du jugement. Qu'est-ce qui te prend de me parler comme ça? Tu le sais très bien ce qui me prend. Tu le sais très bien qu'une fille décente que j'ai dans l'idée de marier a pas lieu d'entendre le parlage. Un sacré drôle de parlage, j'ai idée, d'un pauvre idiot de l'octo comme toi. À se rigoler de toi qu'elle est. Parce que quelle fille qui verrait irait se marier de toi? Regarde-le, Molly, parce que je le vois encore. Regarde-le et hausse la voix. Il est temps. Dis-lui de monter dans sa vieille forge et d'y rester assis, tout seul, à éternuer, suer, en tapant sur des crémaillères jusqu'au jour du jugement. Tire-le de moi, Timmy. Tu veux pas que je te cogne, Martradoul? Allez, va donc. File après ta femme, elle fait la vraie paire avec toi. Et laisse mon lit avec moi. T'oseras donc pas la voix, Molly, pour lui mettre sur la langue une longue malédiction d'enfer? Ce que je vais lui dire, c'est que je suis détruite de te voir toi et d'entendre le son de ta voix. Va-t'en maintenant, file après ta femme. Et si elle se remet à te battre, file après les filles des crémaillères à courir là-haut sur les collines, ou là-bas en bas après les catines de la ville. Et tu sauras un jour peut-être comment un homme doit parler à une honnête fille bien élevée, pareil comme je suis moi. Viens maintenant, Timmy. Viens là-haut dans la forge. D'ici à ce qu'il ait fait un petit bout de route. Parce qu'en crainte, je suis presque du regard sauvage qu'il y a dans ses yeux. Je te revois plus par ici, Martradoul. Tu sais que Tim le forgeron a le bras costaud et qu'il a cassé des nombres de choses pas mal plus dures que ton vieil os de crâne. Et ce sera la dernière chose que j'aurai mis mes yeux dessus de toute la vie du monde.
la mauvaiseté d'une femme et la maudite force d'un homme. Oh Dieu, aie pitié d'un pauvre aveugle comme je suis ce jour-ci, avec pas de force dans moi pour leur faire mal dans rien. Pas force pour leur faire mal, mais ma force de reste pour dire mes prières, et que Dieu les ravage ce jour, et mon âme avec, en même temps, en sorte que je les verrai tous les deux, mon libère Métine la forge, sur un très haut lit en train d'hurler dans l'enfer. Un très beau jour ce sera, le jour où je les verrai, les deux, à meugler et se tordre de rage, un jour et l'autre après, et chaque jour encore, et toujours à jamais. Je serai plus aveugle de ce temps-là. Et ce ne sera pas l'enfer pour moi. J'ai idée. Mais, autant dire, le paradis lui-même. Et j'aurai grand soin que le Seigneur Dieu savent pas. Alors, deuxième entracte plus court pour le changement de décor. Ah, Dieu m'assiste. Dieu m'assiste. La fois d'avant, le noir était loin d'être aussi noir qu'il n'est aujourd'hui. Détruite que je vais être maintenant, et bien en peine à gagner ma vie, à travailler seule, quand rares sont les gens à passer, et que les vents sont froids. J'ai idée que les jours courts vont être des journées longues pour moi. Assise que je serai là, sans voir goutte ni entendre mot, et sans d'autres prières dans la tête que des longues prières pour que Martin Doul ait le paiement de sa mauvaiseté de cœur. Le monde va être à faire des gorges chaudes, maintenant j'ai idée. Quand ils me passeront de près, me montrant du doigt peut-être bien, et me demandant où il est, lui, le patron, en sorte que j'aurai plus miette de calme ou de décence. D'ici que je serai une vieille, avec des longs cheveux blancs à se décorder de mon front. Un drôle de pas traînant qui s'en vient sur la route. Oh, Dieu m'assiste, c'est lui qui s'en vient. Le diable la rosse, Maridou, de m'avoir mis le mensonge dessus, me faire croire que c'était une fière belle femme. Diable le rosse,
le vieux saint, de m'avoir fait voir que c'était des mensonges. Diableros, Tim Laforge, de m'avoir tué de travail dur et tenu le ventre vide, le jour, la nuit. Ni le diable la rosse, l'âme de la moliberne, et les âmes pleines de mal et de vices qu'il y a de caché dans toutes les femmes du monde. Solitaire, je vais être de ce moment-ci. Et si ceux-là qui vivent, c'est tout de la racaille, elle, Marie-Doule, pourtant, quand même c'était une vieille sorcière racornite. Elle était mieux, peut-être bien, pour être assis auprès que personne du tout. Je vais prendre ma mort maintenant. J'ai idée. Entendre la nuit venir, les merles voler par là dans les ronces en s'entrapelant, dans ce temps que t'entends une charrette qui se met en route tout là-bas, loin dans l'est, et une autre charrette qui se met en route tout là-bas, loin dans l'ouest. Peut-être un chien qu'aboie, petit vent qui retourne les branches, détruit les lettres, et à me perdre l'esprit cette fois-ci, tout comme je viens de me perdre la vue, parce que le premier venu, ça lui ferait peur de rester, s'écouter, respirer, bouger ses pieds. En ce temps, il y a des nombres de choses qui se froissent, petites branches qui craquent, l'herbe qui bouge, au point que t'en viendrais à jurer ta mort sur la lune et le soleil. Il y a quelque chose qui respire sur les pierres. Je vais y aller, j'ai idée maintenant. Mais je sais pas où je trouve mon bâton. Détruit de terreur, je suis. Ah! Les choses avec une main froide, comme une main vivante, il y a. Et ma route est perdue avec moi. Dieu de miséricorde, même en chemin, sous les pieds, le jour-ci, je dirai mes prières, matin et soir. Je ne tendrai plus l'oreille après les jeunes filles. Je dirai plus rien de mal, je ferai plus rien de mal d'ici que je serai mort. Veux-tu bien pas mentir au Tout-Puissant? C'est Marie-Doule. Marie-Doule, c'est, je dis. Il y a dans ta voix un ton doux que j'ai pas entendu depuis un bout de temps. Tu me prends pour moliberne, j'ai idée. C'est drôle d'y voir ce que ça te secoue un homme. C'est drôle de penser qu'il a fallu que je vive jusqu'ici pour me prendre peur d'une pareille comme toi. Mais j'ai beau être secoué là sur le coup, je vais pas tarder à me remettre. Tu serais un fier beau gars pour l'or, sans mentir. Tu peux parler, toi, parce qu'on dit que t'es aveugle autant que moi. Même je garde en tête que je suis mariée à un petit grognon noireau, l'air d'être le bout à rire du monde. Et je garderai en tête tout le ramdam qu'il a été faire, rien que d'avoir entendu une pauvre femme respirer
bien tranquille dans la place qu'elle était. Et tu garderas en tête, j'ai idée, ce que t'as vu à peu de ça en regardant dans le fond d'une fontaine ou d'une mare d'eau claire aussi bien, quand il n'y avait pas un remous de vent et que la lumière au ciel était bonne. Oh, ça, je le garderai sûr. Parce que si je suis pas comme disaient les menteurs là en bas, j'ai vu une chose dans ces mares qui m'a mis dans le cœur joie et bénédiction. Dieu t'assiste, Marie-Lou. Si t'es pas prodige, t'es la plus folle de toutes les femelles à courir les comtés de l'Est. Tu voudrais que je croie que t'es pas une pauvre femme ridée qui fait bien 3 vingtaines d'années ou 2 vingtaines et demie. Non pas, Martin, parce que quand je me suis vue dans ces mares, j'ai vu qu'à peu de temps d'ici, mes cheveux seraient gris ou blancs peut-être. Et j'ai vu avec ça que ma figure serait grand prodige quand j'aurai des cheveux blancs à tomber doucement tout autour, en sorte que quand je serai vieille, j'aurai pas ma pareille dans les 7 comtés de l'Est. T'es une futée, Marie-Lou, sans mentir. Oh, sûre je suis. Et je te dis qu'une belle femme à cheveux blancs est fière chose à voir. Parce qu'on m'a dit que quand Kitty la Blanche vendait de la clandestine là en bas, les jeunes gens eux-mêmes, jamais ils ne se lassaient de regarder sa figure. Et tu t'es pas dit, à regarder comme ça, Marie-Lou, qu'une blancheur comme ça serait pour me venir? Ah, toi, Dieu t'assiste. À peu de temps d'ici, t'auras la tête chauve comme un vieux navet qu'on voit rouler dans la boue. T'auras plus lieu jamais de parler de ta belle figure, Martin Doul. Le jour de ce parlage est pour tout jamais parti. Ça, c'est une parole dure. Parce que j'avais idée que, pour peu que j'aurais un peu de consolation, pareil comme t'as, toi, on serait pas si loin que ça des beaux jours d'avant. Moi, j'aurais jamais l'âme en paix en pensant que t'es une belle femme aux cheveux gris et que moi, je suis misère à voir. Ouais. Je peux rien pour ta figure, Martin Doul. C'est pas moi qui t'a fait avec tes petits yeux de rat, tes grandes oreilles et ton gros menton grisouillant. Une chose t'oublie, même t'es futé. À peu de temps d'ici, je vais me laisser pousser ma barbe. Une belle barbe, longue et blanche, et soyeuse et flottante, qu'on ne verrait pas l'appareil dans le monde de l'Est. Une belle barbe blanche est une fière belle chose sur un homme vieux. Une fière belle chose pour faire s'arrêter les noblesses, la main tendue, toute pleine de bon argent, d'or, et une barbe. Toi, t'auras pas jamais, alors tu peux tenir ta langue. Bien vrai, sûr qu'on fait une belle paire et qu'on a devant nous de belles heures à passer
d'avant qu'on moure, avec de belles paroles à dire. De belles heures, oui, avec l'aide du Seigneur. Parce qu'un prêtre même, il croirait les mensonges d'un vieux qui a une belle barbe blanche à lui venir de menton. Voilà le bruit de ruisselis d'un de ces petits oiseaux jaunes qui viennent au printemps du plus loin que la mer. Va avoir une jolie chaleur au soleil et une douceur dans l'air, en sorte que ce sera fière belle chose d'être assis là, bien tranquille à son aise, à respirer la bonne odeur des choses qui poussent et qui s'éclosent de terre. Je sens depuis tantôt l'odeur du jeune ajonc s'ouvrant sur la colline. Et si tu tenais ta langue, t'entendrais les agneaux de Grimmen, bien que leur bel âge vient à moitié noyé par le plein des eaux de la rivière, menant grand bruit dans la vallée. Qu'est-ce qui teinte là, dans l'ouest? Ça vient pas des églises? Le vent souffle de la mer. C'est le vieux saint Géidé qui sonne de sa cloche. Oh, Dieu nous protège des scènes de Dieu. Sûr, il n'y a pas cette route. Si on s'en sauverait, Mariboule. Où ça, on s'en sauverait? Il y a le petit chemin qui monte entre les bourguères. On arriverait à la rive, plus haut, où poussent les sureaux noirs. Personne ne pourrait trouver trace de nous. Mais, mon crainte j'ai qu'après tout ce temps qu'on a vu plaire, on pourra guère du tout trouver notre route. Oh, tu trouverais ta route, sûr assez. Tu es un fier gaillard. Le monde ça vient pour trouver ta route. Comme il y aurait épée de neige sur la terre. Viens par ici, c'est là que le chemin débute. Il y a eu un arbre de tiré dans la brèche, ou du drôle de fait, et depuis la dernière fois que j'ai passé. Si c'est pas pitié d'être aveugle et pas pouvoir s'en sauver, même en crainte d'y voir connaît. C'est pitié, Dieu nous assiste. Et à quoi bon nos cheveux gris même, si c'est pour les voir tomber jour après jour et tourner sale dans les pluies. Il arrive là, maintenant. On ne pourra pas s'en sauver du tout. On pourrait pas se cacher dans le bout de buisson de rose, à l'ouest de l'église? Sûr, on va faire. Dépêchons-nous, je les entends piétiner dans le bois. C'est les mots des filles qui font ce grand tapage dans les branches. Allez, viens-t'en près de moi. Tu crois qu'ils peuvent nous voir? Mais en peine je suis de savoir, parce que toutes ces filles, le diable les garde. Elles ont des yeux perçants terribles. Qui irait te dénicher un pauvre gars? J'ai idée quand même il sera enfermé dans le fond de sa tombe. Veux-tu pas dire tout bas des mots de péché, Martin Doul? Ou bien c'est le doigt de Dieu qui verront pointer là sur nous. C'est toi qui parles en folle, Maridou. Tu les as pas entendu le saint dire là que c'est ceux qui ont du vice qui sont aveugles? Oh, si c'est vrai, tu ferais bien de dire un gros mot terrible qui ferait que l'eau pourrait pas nous guérir du tout. Oh, comment je pourrais dire un gros mot terrible tout ce bruit de peur que je suis? Et même, je ferais, qui peut savoir au juste si c'est des bons mots ou des mauvais mots qui nous sauveraient ce jour-ci de lui, là? Oh, ils arrivent. J'entends leurs pieds sur les pierres. On dit qu'on a vu Martin et Maridoule par là sur la route ce jour-ci, bon père.
Et on avait idée que vous pourriez les prendre dans votre pitié et les guérir de retour. Oui, peut-être. Je pourrais, mais... Où sont-ils seulement? J'aurai peu de temps de reste quand ça, je vous aurai marié à l'église, tous les deux. Il y a des gens à eux de tout partout, là, sur les pierres. Sûr, ils sont pas bien loin. Regarde un peu là-bas, Timmy. Ah bien! Faut-il qu'il soit feignant le Martin pour être couché là-dedans en plein milieu du jour? Veux-tu sortir de là? T'étais prêt de laisser filer une grande chance à siester ce jour-ci, Martin Double. Dieu nous assiste. Il y a les deux. Qu'est-ce que tu veux, Timmy? Tu peux pas nous laisser en paix? Le saint est venu pour nous marier tous les deux. Et je lui ai touché mot pour vous. En sorte qu'il va vous guérir là maintenant. Parce que même t'es qu'un pauvre éventé de fou, j'ai pitié de toi, parce que j'ai bon cœur. Quand je pense à toi, si l'air aveuglé, toi qui as vu clair un temps et travaillé pour ton pain. Tu fais fausse route, Martin Doul. Soyez sans crainte, car il y a grand pitié dans le Seigneur. On n'a pas de crainte, bon père. Souvent te voir, cela que je guéris par la fontaine aux 4 beautés de Dieu arrive à reperdre la vue, passer un temps. Mais ceux-là que je guéris une deuxième fois, ils y voient clair jusqu'à l'heure de leur mort. Il me reste plus que quelques gouttes de l'eau, mais avec l'aide de Dieu, il y en aura assez pour vous deux. Mettez-vous à genoux sur la route. Vous pouvez vous mettre à genoux ici, je vous dis. On va pas prendre la peine d'aller dans l'église cette fois-ci. T'es pas fou dans ta tête, Martin Doul? Ici, tu te mets à genoux. Tu n'as pas entendu le révérend te parler là de suite? Vous pouvez vous mettre à genoux ici. Le sol est sec devant vous. Passez votre chemin, bon père. On ne demande pas après vous du tout. Je parle pas de faire pénitence. Et vous n'avez pas lieu de me craindre. Mettez-vous à genoux que je vous rende la vue. On ne la demande pas, la vue, bon père. Laissez-nous en paix à la croisée des routes, parce qu'on est mieux comme ça. On ne demande pas à y voir. A-t-il perdu l'esprit qui ne veut pas être guéri ce jour-ci et distinguer les prodiges du monde? Des prodiges. Assez j'en ai vu en peu de temps pour la vie d'un seul homme. Je n'ai jamais entendu parler de personne qui n'ait eu grand joie à regarder la terre et l'image de Dieu envoyée sur les hommes. De belles choses, mon père. Qu'est-ce que j'ai vu depuis mon tout premier jour? Vos pieds en sang, coupés qu'ils étaient par les pierres de la route. Et pour mon tout dernier jour, la mauvaiseté d'elle là que vous êtes pour marier, Dieu vous pardonne, avec Tim Lafort. Des belles choses à voir, peut-être. Et c'était pas de belles choses que les routes, quand ça les vents du nord viraient, que les ciels étaient aigres, et qu'on voyait les chevaux, les ânes et les chiens même peut-être bien, baissant la tête et fermant les yeux. Voilà du parlage. Fou, il est, non? Mais paresseux, bon père. Et craignant le travail avec ça. Parce qu'un temps fut, il était toujours à soupirer et crier après la lumière du jour. Ah, même ça serait. J'ai eu mon content de voir en peu de temps avec la figure de ma femme. Et ton mauvais sourire à toi, mon père, tout durant que t'es à te rigoler d'un homme. Tu n'as donc jamais entendu parler de l'été et du joli printemps?
dans ces places où les saints hommes d'Irlande ont bâti des églises au Seigneur, que tu veux rester clos, à rien voir des mers qui étincellent, et de la jonque qui s'ouvre en dessus, que ça fera tantôt les collines brillantes, comme si ça serait de beaux paniers d'osier pleins d'or qui monteraient jusqu'au ciel. Bien, dis bon père. Mais moi, j'ai à dire que nous autres, on voyait bien plus beau que vous, toute la bande, quand on était assis dans le doux d'une nuit chaude, à écouter une dernière grive peut-être, ou le vol fin des choses qui filent dans l'air, jusqu'à regarder tout là-haut un esprit, un fier beau ciel, et voir des lacs, des rivières s'élargissant, et des collines attendant la bêche et la charrue. C'est des chansons, tout ça. Il est fou. Fou, non, mais totalement paresseux, mon père. Les craignants travaillent le jour et la nuit. Si c'est de plaindre que tu choisis de rester aveugle, il y aura d'autres qui te donnera un sou de pain et te prêtera la main pour les petites choses que tu as besoin pour te tenir en vie. T'aurais la vue. Tu veillerais à ce que personne aille lui tourner au cou. C'est vrai. Peut-être bien. Et je vais si vous y tenez, bon père. Mets-toi à genoux, parce qu'il faut que je me hâte avec le mariage. Et je veux me faire route avant de tomber de la nuit. Mets-toi à genoux, Maridoule. Quand le saint te le dit. Vous ne ferez pas, mon père. N'enlevez pas le repos que j'ai de la sombreté de ma femme. Quel besoin ils ont des pareils comme vous de venir ici? On ne vous demande pas du tout mettre la pagaille avec votre sainte et toutes vos longueurs de prière. Allez-y, je vous dis. Laissez-nous en paix à la croisée des routes. Un homme voyant me parlerait comme ça, je mettrais sur lui une malédiction noire, qu'elle lui pèserait sur l'âme, qu'elle en tomberait droit dans l'enfer. Mais t'es qu'un pauvre pécheur aveugle. Dieu te pardonne, et je fais pas cas du tout. Écarte-toi de là maintenant, d'ici que j'aille bénir ta femme, et si tu le fais pas de ton plein gré, ceux qui sont là, sûrs, auprès, seront te forcer. Me forcer, vous dites? Bien. Il y a une écharde amère dans la pitié d'un comme vous. Et qu'est-ce que vous venez là nous rompre notre bonheur, notre instant de répit? Lève-toi, Maridoule, contre eux, là. Ne tiens pas compte d'eux du tout. Prenez-moi cet homme et chassez-le en bas sur la route. C'est ça, c'est ça. Non, En avant. laissez-moi-le en paix, quand j'aimerais mieux vivre sombre en tout temps près de lui, que d'avoir la vue et des tourments nouveaux en plus. Ton choix est fait, qu'on l'écarte d'elle. Non! Pitié! Pardon pour mes mots de païen. Guérissez Maridoule, ce jour-ci, mon père. Faites tout ce que vous voulez. Laissez-le, laissez-le, s'il a repris son bon sens. Elle-là, vous pouvez la guérir. Tant rien je m'y opposerai. Mais guérissez-moi avec. Que je voie comme ça, il dit des mensonges. Et que je regarde la nuit, le jour, les saints hommes de Dieu. Les hommes qui ont longtemps été sombres, remuant des idées drôles dans leur tête, ils ne sont pas pareils comme les simples hommes qui travaillent tous les jours, qui prient, qui vivent comme nous autres. Ça fait que moi, mon rôle, c'est de vous montrer un amour qu'aurait pitié, même du pire sur terre. Et s'il ne serait-ce qu'à la dernière minute,
il lui vient bon esprit. Je vais le guérir, si Dieu veut, et ne plus penser aux mauvaises paroles de sottise qu'il a pu nous dire à nous tous ce jour. J'attends, bon père. Par le pouvoir de l'eau du tombeau des 4 beautés de Dieu, par le pouvoir de cette eau d'Ige que je mets sur tes yeux, Vous avez vu ce qu'il a fait? Vous avez vu ce qu'il a fait? Bon Dieu de gloire de Dieu! Je suis qu'un pauvre pécheur aveugle. J'ai l'oreille fine. Dieu m'assiste. J'ai bien entendu le petit clapetis de l'eau qui était dans la burette. Allez-y maintenant, bon père, parce que, quand même, vous êtes un beau saint. Il y a plus de bon sens dans un aveugle, et plus de pouvoir peut-être que vous avez idée. Allez-y, marchez-vous maintenant, avec vos pieds usés, vos genoux corneux, et tout votre jeûne et toutes vos saintes façons qui vous ont fait la tête grosse et le bras, que c'est pitié. On va s'en aller maintenant. C'est que si certains de vous ont droit de bûcher et suer, pareil comme Tim Laforge, et si certains de vous ont droit de jeûner, prier, dire de saintes paroles, pareil comme vous, là, j'ai idée que nous autres, on a droit aussi d'être assis aveugles, à écouter le vent léger tourner, retourner les petites feuilles du printemps et sentir le soleil, et pas nous entourmenter l'âme à voir les ciels gris, les hommes saints et les pieds sales qui piétinent ce monde. Va-t'en, Martin Doul, va-t'en. Il nous apporterait pas la malédiction du Seigneur, mon père? grande est la pitié du Seigneur, mais grande est sa colère contre ceux-là qui pêchent. Va-t'en, Martin Doul. Va pas nous apporter des grandes pluies et des grandes sécheresses envoyées par le Dieu du Seigneur. Arrière, bande de meutes! Où il y en a plus d'un qui aura sa tête en sang du collier de mon bâton! Arrière! On va se marcher deux vers le sud, où le monde auront la voix douce, peut-être. Et nous, on ne saura rien de leur sale figure ou de leur mauvaiseté. Sûr, c'est bien vrai. Et on devrait être parti. Quand même, c'est une route longue qu'on a, où faut marcher avec une bourbière d'eau à gauche, une bourbière d'eau à droite. Et toi, tu vas sur un chemin pierreux, avec le vent du nord à souffler dans ton dos. Arrière. Va-t'en. Va-t'en. Va-t'en d'ici, Martin Doul. Tu peux t'en aller maintenant. Va-t'en maintenant. Bien. On va se marcher vers le sud. Parce que j'en ai trop vu de tous dans cette place-là. Et bien peu de joie aurait-on de vivre auprès d'eux ou d'entendre
les mensonges qu'ils sont à dire depuis le gris de l'aube jusqu'à la nuit. Il y a plein de rivières profondes avec des flots dedans. Il faut que tu sautes à gué de pierre en pierre, comme ça tu vas dans le sud. Et j'ai idée que sûr, ils seront noyés ensemble d'avant peu, ces deux-là. Soyez sans crainte, car il y a grande pitié dans le Seigneur. Vous deux, Molybeur et Tim Laforge, montez à l'église, que je fasse votre mariage. Et que je mette ma bénédiction sur vous tous. Comme l'a fort bien dit Jean-François Blondin, la pièce que nous avons eu le plaisir et l'honneur d'interpréter, quelle charge effectivement, est due au poète et dramaturge John Millington Synge, dont cette année peut-être le centenaire de la mort. Enfin, il ne semble pas que ça émeuve tellement les populations. Alors nous, on fait ce qu'on peut, hein, c'est un hommage. Nous ne nous arrêterons pas là, puisque nous avons le projet d'abord d'exploiter un peu cette pièce, parce qu'il faut la faire vivre. Vous êtes en cours de préparation, c'est une pièce qui n'est pas achevée. Nous avons besoin de beaucoup de répétitions et de nous retrouver. C'est le gros problème des associations, des gens ayant un travail à l'extérieur, c'est qu'effectivement, il y a des empêchements qui sont très souvent. Bon, et là, je dirais donc, nous poursuivrons, donc nous allons effectivement nous occuper de parfaire la préparation de cette pièce. Et dans la foulée, nous attaquons un très grand morceau, une pièce qui est un pur chef-d'œuvre, je crois, d'Irdre des douleurs. C'est-à-dire que le sujet a été traité par Yeats également sous dans une forme plus courte, une pièce plus courte, et qui a pour nom d'Irdre tout court. On se dit Irdre, ça s'écrit des Irdres, enfin je ne garantis pas. Je suis un peu les indications de Françoise Morvan et du glossaire qu'elle nous donne à l'issue de ses œuvres, enfin des livres qu'elle fait éditer, disons. Voilà. Alors, bon, je fais quand même une très rapide présentation de mes camarades. Hein. J'espère ne pas me tromper pas dans les noms, mais surtout dans leur parcours. Je serai très bref. Hein. Je commence par la gauche, dans le rôle donc de Bride, Amélie Prévost, qui est danseuse et comédienne, qui a notamment interprété une création de danse sur des textes d'Isadora Duncan.
Voilà, bon, je suis très bref, hein, je n'entre pas dans le... Cyrine Ashkar, qui elle est passée donc par le théâtre universitaire, je retiens au moins qu'elle a joué Hermione. Elle a joué également, je ne sais plus dans quel rôle, monologue. L'ombre de la vallée. Avec toi. Le 5 avril. Voilà, l'ombre de la vallée. Elle a pris la succession de Claudia de Max, présente dans la salle. Et donc c'est elle actuellement qui joue le rôle de Nora. Donc Cyrine, essentiellement, bon, pour toi je retiens Hermione, hein, mais il y a autre chose dans les monologues du vagin, c'est vrai, de Baudelaire. Bien, Jérôme Cuvelier. Parisien ou pré-parisien, circum-parisien, on pourrait dire, de naissance, grand voyageur dans l'âme, toulousain par accident, s'est formé pour le théâtre dans la Ville Rose. Voilà, la première fois que je l'ai vu, c'est dans Liberté à Brême, le rôle de Zimmermann, dont il jouait des passages, ce n'est pas la pièce intégrale, enfin, c'est la première fois que je l'ai vu en théâtre. Depuis, il a joué Wojciech, Buchner, qu'est-ce qu'il a joué les couteaux dans les poules, le rôle du meunier de David Harver, et Agloval de La mort de Tintagiles, Metterlinck. Voilà, Bravo. Myrna Raka, donc aveugle par macro. Qu'est-ce que tu as fait toi dans ta vie? Elle a surtout la Casa de Bernarda, elle a joué le rôle de Bernarda dans la Casa de Bernarda Alba de Lorca. Plein d'autres choses, je ne retiens que des choses qui me sont... Le prénom, un truc que j'adore, Ah oui, le prénom, de Griselda Gambaro, Oui, un truc magnifique. qui est un monologue tragique. Ah oui, magnifique. Et tu avais un monologue comique également. Ah oui, EBT. EBT. Bien. Bravo. Cette jeune intrigante de Molière, je sais pas, peut-être un conséquent. On va la passer. Voilà, enfin, qui elle a joué récemment dans Le Soulier de Satin. Je ne me souviens plus très bien de toutes les choses. Oui, et surtout, Bonne année mon cul. Bonne année mon cul, il y a eu d'autres. Donne-tes peut-être les plus grandes choses, celles qui te tiennent le plus à cœur. Marassa, Oui, voilà, Marassa. Indian Song. Et Indian. Ainsi que qui a, je crois, un chemin à peu près parallèle, qui a été formé dans les conservatoires du 13e, des ateliers de théâtre. Les 5 colonnes, c'est ça, dans le 13e, qui lui aussi a joué dans celui de Satin, Indian Song, quoi plus, peut-être. Je sais qu'il y a beaucoup de choses. Oui, Schweik. Hein? Schweik. J'ai oublié de citer pour Anne, je crois, c'est les poèmes d'Albertine. Michel Daguet de Romont. Lui, alors, c'est l'homme multiple. Il est peintre, il est décorateur, il est sculpteur, il est graveur. Ça marche avec, hein, en principe, tout ça, je crois. Il est mannequin, il est figurant. Il a une formation surtout classique. Il est conteur à l'occasion aussi. Je crois que tu as fait un peu de... Enfin, tu as suivi des conteurs solennaux dans un cabaret. Je suis journaliste. Et qui a créé le rôle, et qu'il a toujours, le rôle de vagabond dans L'ombre de la vallée, qu'il a créé avec Claudia. Bravo. Dans L'ombre de la vallée, et
Actuellement, c'est Éric Tourneculier, ici présent, qui a le rôle du berger, Jérôme étant passé sur Les Noces du Rétameur dans le rôle de Michael Byrne, maintenant Et puis nous avons joué ici il y a quand même un an, Les Noces du Rétameur. Oui, elles ont été jouées 2 fois, une fois ici. Elle devait être le 14 mars, mais on a eu un incident de parcours avec une de nos comédiennes qui est tombée malade. Et voilà, ça a été joué 2 fois. Donc, L'Ombre de la Vallée a été jouée, je crois, 7 ou 8 fois, et donc 2 fois ici. C'est une pièce qui a commencé à prendre son envol. Je dirais une ombre, c'est normal. Hein. Il y a peut-être des ombres qui rasent le sol. D'accord, voilà, je vous ai dit à peu près tout. Oui. Encore bravo. Ah oui, il a oublié. Ah oui, Moi, ouais. moi j'ai un parcours tellement atypique, il faut quand même que j'en parle, ça traînait dans une revue, un article. Voilà, moi j'ai été formé à Bordeaux par M. Chabert, je parle bien des années en arrière, j'étais élève de l'école de santé navale en ce temps-là. Donc, je ne dirais pas nuitamment, mais un peu sans trop le déclarer, je suis allé m'inscrire dans un cours de théâtre. J'ai prétendu même passer le concours du conservatoire. Mon professeur y tenait beaucoup, mais l'armée n'a pas voulu. Ils m'ont dit qu'il fallait choisir, ou je faisais de la médecine, je faisais du théâtre, mais ils m'ont quand même permis de faire ce que j'ai fait de ce côté-là. Et par la suite, je me suis intéressé à la mise en scène, étant à Madagascar pendant 2 ans. J'ai commencé, j'avais déjà un petit parcours comédien. J'ai commencé à m'intéresser à la mise en scène et carrément au bénéfice des forces françaises, j'étais chez les parachutistes. Nous avons joué des scènes très larges de l'Aiglon, nous avons joué des scènes très larges du Sud, le théâtre de Tardieu, tout y passait, le théâtre de Molière, et les pièces que j'écrivais en plus. Bon, ça, c'était pas les meilleures. Mais je m'étais mis quand même en collaboration, pardon pour moi, avec Jean-Baptiste Popelaire-Molière dans La jalousie du Barbouillet, un accident dont je souffre toujours, ça c'est une autre histoire. Et voilà. Et donc j'ai continué. Oui. Et puis j'ai continué cette activité.